Sa ibang lado, sinabi niya na kinakaipuan na pakusugon ang volunteerism sa pagsasabi na kulang ang mga pulis. Siring man ibalik ang ronda system sa mga barangay. Mientras tanto, sinabi niya na dapat dugangan man ang bilang kan mga barangay tanod asin dagdagan man ang honorarium na narasibikan mga ini tanganing ganahan man lamang mag-duty kon banggi. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Pinaburan ni Vice Gobernador Grex Lagman ang naging desisyon ni Presidente Bongbong Marcos na pirmahan ang ley na mauktaba sa barangay asin SK elections na dapat gibuhon ngunya na taon alagad iniisisibog na sana sa Oktubre 2023. Sa iyang ipinaliwanag na magkakanigo sa ng matauan nin panahon na makapaghanda asin mapakalmango na ang politiko o ang publiko matapos magkabaranga dahilan sa efekto kan na minatapos pa sa ng eleksyon kaaging Mayo 2022. Idinagdag pa man kan Vice Gobernador kan Albay na nagiging personala na ang eleksyon alagad pwedeng ikonsiderar man ang mga opisyalis kan barangay na daing marhay na naginibuhan sa pwesto. Sa ibong nalado, nagsuwestyon man si Lagman na magtalaan kung arin dapat gibuhon ang eleksyon. Sinabi niya na mas marhay kung gibuhon ng 5 taon ang termino kan mga opisyalis kan barangay tanganing makaimplementar nin mas dakol na programa asin proyektos na mas pakikinabangan kan mga residentes. Sanggatos na mga bagong police recruits ang nagsumpa bilang mga bagong miyembros kan Police Regional Office o PRO5 sa Camp Simeon Ola sa Legazpi City. Mismong si PRO5 Regional Director Brigadier General Rodolfo Dimas ang nangenot sa pagpapasumpa sa mga bagong recruit kasunod kan sa indang presentasyon. Inumaw niya ang mga bagong pulis matapos makapasar sa matinding application process. Sa iyang sinabi na ipinahiling kan mga recruit ang sindang determinasyon na maging pulis sa pagsasabi na aram niyang bako fasil ang enagian kan mga inikon kaya siya na ugmana sa naging matrayumpo sa primerong hagyat. Pinarumdum ni Dimas ang mga bagong pulis na ang pagsumpa iyon poon pa sana kan sindang halawig na aagihan. 8 miyembros kan CPP-NPA kaibaan leader kaini ang nagsuko sa mga otoridad sa Milagros, Masbate. Kinonfirmar ni Lieutenant Colonel Orlando Ramos, Hepe kan 2nd Infantry Battalion kan Philippine Army, na ansaro sa mga nagsuko iyo ang commanding officer kan CPP-NPA larangan duwang committee nga probinsya for kan Bicol Regional Party Committee na nagsuko man nin sarong kalibre 45 pistola, homemade shotgun asin submachine gun. Sinabi man ni Major John Paul Belieza, tagapagtaram kan 9th Infantry Division, na naging matrayumpo ang operasyon dahilan sa padagos na pangapudan kan gobyerno sa mga rebeldes na nagbuelta na sa gobyerno. Nasa total na 125,563 na mga paratanom nin paroy sa Albay, Catanduanes, Sorsogon, asin Camarines Norte nagpunang magresibi ng 5,000 pesos na cash aid hali sa Rice Farmers Financial Assistance kan Department of Agriculture Bicol. Sinabi ni Lovella Guarin, tagapagtaram kan DA5 na ang mga beneficiaryo rehistrado sa Registry System for Basic Sector in Agriculture. Sa Albay, iguanin 30,307 mga paratanom na nakaresibi ng total na 156 milyones pesos, mantang 43.5 milyones pesos para sa 8,431 mga paraoma sa Camarines Norte, Siriman 29.7 milyones pesos para sa 5,778 mga paraoma sa Catanduanes, asin 95.7 milyones pesos sa 18,000
585 mga paraoma sa Sorsogon. Sa ibong dalano, sinabi ni DA Regional Executive Director Rodel Tornilla na sinda naglalaom na ang cash assistance makakatabang sa mga paraoma. Ipinaluwas na kan lokal na gobyerno kan Daraga ang aprobadong 2022 Fare Matrix Guide, special privileges as in penalties para sa mga pampasaherong tricycle sa Daraga. Ang Municipal Ordinance No. 008-2022 o an ordinance regulating the operation of all tricycle for hire plying in the municipality of Daraga Albay, prescribing the routes, color coding, parada and fare matrix thereof, providing penalties for violation therefore, and masirbing giya kan mga driver as in pasahero kung piraan sa indang babayadan na pamasahe. Nangapudan ang Daraga LGU sa paagi kan Daraga Public Information Office na i-report sa inda as in sa mga otoridad sa paagi kan hotline numbers an anuman na maobserbaran na pagbayular sa nasabing ordinansa. Ang fare matrix may kamawutan na masimbagan ang problema sa Daraga manungod sa mga tricycle drivers na nagsisingil nin palabaw sa indang mga pasahero. Iyan ang primerong gabtangkan mga bareta. An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos sa 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Songaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna as in booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna as in magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Isabel, si Carlo to. May gusto kong aminin sa'yo. Di ko masabing harapan, kaya dito na lang. Naalala mo nung nag-McDo tayo? Ninamnam kong bawat sandali. Ako, nag-mushroom pepper steak. Ikaw, nag-chicken filet ala king. Sarap ng yakap ng sauce. Sarap kasama ka. Kung maging tayo, sagot ko McDo saucy loves mo. Meet you at McDo? Enjoy your McDo Saucy Loves via dine-in, McDelivery, or drive-thru. Spray o bahid lang makapitin. Kaya ang sipon gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with virus defense action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. Next na, kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plema's World Kids yan, sarap lasa orange, yummy.
tubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Flemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Heto na mga mommies! Sali na sa EQ at Genius Kitty Adventure Promo! Mga premium giveaway para dagdag adventure sa baby bonding, cute animal-themed backpacks, at eco-friendly bamboo dish sets. Kolektahin na ang lahat ng iba't ibang exciting designs. Sumali in 3 simple steps lang. Mag-ipon, magkumpleto, at mag-exchange. Una, mag-ipon ng empty wrappers ng EQ Dry, EQ Plus, EQ Pants, at Genius Pants products. Pangalawa, kumpletuhin ang points mula sa mga empty wrappers. Pangatlo, mag-exchange ng inipon na empty wrappers para sa super cute prizes. Laging fun times para sa'yo at sa baby mo. Sa EQ at Genius Kitty Adventure Promo. Check out eqdiapers.com.ph or EQ Facebook page for more details. Promo valid from September 1 to November 30, 2022 for DTI Fair Trade Permit Number 147375 Series of 2022. Get your cute and eco-friendly premium items with EQ and Genius Kitty Adventure Promo. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Paghanap ay world class at abot kaya. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Barreta sa Lado Nacional. Ikinaugma kan COMELEC ang petition sa Korte Suprema na minakontra sa pag-oktaba sa Barangay Asin SK election ngunya na taon. Sinabi ni COMELEC spokesman John Rex Laudianco na bukasinda sa pagsumiter ng petition tanganing mapakasog kan Korte Suprema ang sendang jurisprudence. Sa sinabi na ini, ang makakaresolbir sa debate kan legislatura asin ay ekotibo sa poder para sa pagkakaigwan ng termino kan mga barangay asin SK officials para oktaba asin maitalaan sa ibang petsa ang eleksyon. Sa tanawan indoon na sinda sa COMELEC perming masunod sa ley asin decision kan Korte Suprema. Ibig oktaba kan Senate Finance Committee on Deliberation sa budget kan COMELEC para sa 2023 sagkod na daipang notisya dahilan sa pagpalyar kan poll body na makasumitir nin mga kinakaipuhan na dokumentos. Sinabi ni Senador Amy Marcos na ang COMELEC nagpalyar na makasumitir nin mga dokumentos na mataunin informasyon sa 5 issues na dapat masimbagan kan poll body. Kaiba digdi ang mga importanteng data sa pangangaipon nin dugang na 10 bilyones pesos para sa Barangay Asin SK election sa Oktubre 2023, kontrata kan Smartmatic sa COMELEC asin plano na maresolberan ang vote buying na naobserbaran kan eleksyon.
Nanindugan sinda Senador Amy Marcos asin Jingo Estrada na 1987 Constitution. Minataon ng poder sa Kongreso na magtalaan ng petsa para sa barangay SK election. Sinda nagpalos nin pahayag matapos na si election lawyer Romulo Macalintal magsumiter ng petition sa Korte Suprema na minakontestar sa napirmahan na ley na minaoktaba sa eleksyon na imbes gibuhon sa maabot na Desyembre 2022. Ini isisibog sa Oktubre 2023. Sinabi ni Marcos na ang Constitution ang minataon ng poder sa Kongreso na magdeterminar sa termino kan mga opisyales kan barangay. Sira man kani ang opinyon ni Estrada saro sa mga utak kan inaprobaran na ley na mga oktaba sa barangay asin SK election. Sinunod kan COMELEC ang pangapudan na bawasan ang gastos kung saan tinabasan ang sa inang propwestong budget sa 2023 sa 4 bilyones pesos hali sa orihinal na 10 bilyones pesos. Daiman kasabay digdi ang propwestong aumento sa honoraria kan mga poll workers. Sinabi ni COMELEC Chair George Erwin Garcia na kwarta ang sa inang problema ngunyan kung kaya sinda nakikisumaro man sa pagtipid. Sa iyang sinabi na kung ini ang kinakaipuhan gibuhon, sinda masunod digdi. Ini ang pahayag ni Garcia manunungod sa Senate budget hearing sa propwestong budget kan COMELEC para sa masunod na taon. Nagsuwestyon ang grupo ni mga paraoma na dapat magibo ni mga lakdang ang gobyerno tanganing marasilbaran ang krisis sa bagas, kagutuman asing krisis sa pagkakan. Sinabi ni Rafael Mariano, Chairman Emeritus kan kilusang magbubukid ng Pilipinas na kadakol ang mga paagi para masimbagan ang nagiging seryosong krisis sa pagkakan as yung problema sa kagutuman. Sa sinabi na dapat magkaigwan ng political will as in determinasyon ang gobyerno na inuton ang local production in pagkakan as in haliuna ang mga regulasyones sa liberalisasyon ng importasyon pati na transaksyon sa agrikultura. Plano kan COMELEC na magkaigwanin voter registration sa mga opisina de gobyerno as in pribadong opisina. Sinabi ni COMELEC Chair George Erwin Garcia na hinagad niya kay COMELEC Director Chofisto Elnas na hilingon kung ang plano posible sa lindong kan Register Anywhere program kan poll body. Sa iyang sinabi na gusto niyang magkaigwanin sample sa nagkapirang ahensya de gobyerno kung sa indadarahonin da ang mga makina asin sa opisina magrehistro nin mga kwalifikadong botantes. Naniniwala siya na ini sarong paagi tanganing maiwasan ang halabang pila sa mga registration venues siring sa COMELEC offices asin engganyaron ang mas dakol pang mga persona na magparehistro na sa inda. Matao ang Estados Unidos nin $100 milyones na foreign military financing sa Pilipinas kasunod kan pagkanselar kan gobyerno sa bilyones pesos na helicopter deal sa Russia. Pinasalamatan ni U.S. Ambassador to the Philippines Mary Kay Luz Carlson ang Pilipinas sa naging desisyon kani kasunod kan pananakop kan Russia sa Ukraine. Sa sinabi na sinda na ugma sa gobyerno kan Pilipinas na magkaigwa kan siring na desisyon lalo na sa illegal attack kan Russia para maprovokar ang giyera kontra sa Ukraine na kansilaron ang helicopter deal sa Moscow. Enot kani, sinabi kan Department of National Defense na kinansilar ninda ang pagbakal nin 16 na Mi-17 helicopters na nagkakatadad nin 12.7 bilyones pesos sa Moscow mas kinangani igwa ng 1.9 bilyones pesos na down payment ka Nobyembre 2021. Hinagad nin sarong infectious disease expert sa gobyerno na magtaunin mas marhay na public toilet as in water system tanganing masimbagan ang naglalangkaw na kaso nin kolera sa nasyon. Ini ang apelasyon ni Pediatric Infectious Disease Society of the Philippines, former President Dr. Mary Ann Bunyi, matapos manutaran na igwa ng total na 3,729 na kaso nin kolera na narehistro ang Department of Health puon kan Enero 2022 hasta ngunya
sambahayan na minarepresentar nin 282% na masalangkaw kumpara sa data durante kan parehong peryodo kanakaaging taon. Nangapudan siya sa gobyerno na i-invelto ang komunidad asin enganyaron ang publiko na linigan an sa indang kapalibutan. Bareta Holly sa ibang nasyon duman sa Dubai, 8 preso ang nagadaan resulta kansolo sa even prisons kan Tehran kanakaaging aldaw. Inampahayag kan hudikatura kan Iran kung saan posibleng madugagan pa ang bilang kan mga nagadaan mantang ang gobyerno nasisibot na makurtar ang maiwasan na protesta. Ang pagkagadan ni Masha Amini sa rong 22 anyos na Kurdish-Iranian woman na nagadaan sa kustudya kan mga otoridad matapos ining madakop kan mga polis dalante iba ang suulog kay ning bado yung pinunan kan protesta. Sa sports, pigahedali na ang proseso sa naturalization ni Barangay Ginebra Gene Kings import Justin Brown Lee tanganing matauanin Filipino citizenship asin makapagkawat sa Gilas Pilipinas sa masunod na taon. Puntiryakan sa mahang basketball ng Pilipinas na maging naturalized Filipino si Brown Lee tanganing mas mapakusog ang Gilas Pilipinas na masabak sa FIBA World Cup. Isasalida si Brown Lee kay Phil-Am NBA player Jordan Clarkson na komitido pa sa NBA team kaini sa na Utah Jazz sagkod sa masunod na taon. Sa ibong nalado, pigaasikaso naman kan samahang basketball ng Pilipinas ang naturalization process ni PBA import Cameron Oliver para maging reinforcement kan Gilas Pilipinas sa World Cup. Bareta sa kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Para po sa tuyang weather update na aldaw ni Martes. May nabilog man na low pressure area sa sirangan na parte kang Norte Luzon. Hindi man kinakalkula na nasa distansyang 1,140 km sirangan na parte kang Norte Luzon sa coordinates na 18.3 degrees north, 132.4 degrees east. Samantala sa maghapon ang kapikulan nilalauban man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan na may mga pulupulong pagkuran o pagkikilat pagdaguldol. Katamtaman hanggang sa makusog na duros na halit sa timog sulnupan ang mairal na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Ang nilalauman na agwat ng temperatura 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 5:36 ngunyan ng aga, masulno pa dyan alas 5:25 din hapon. Alam po rin sa Diyos di Pag-asa, Ariel Samudio. Iyan mga tuwang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Martes. Sa pangarang kan mga pagariba, Mardela, Angel Mostasa, Francia Maybora sa Newsbase, June Napoli sa Lado Technical asin Richard Astor sa IT, pati na ang Pag-asa. Kami po nagatod kan bareta. Ako po si Christine Longcabel. Ako mo po si Edwin Teralta nagsasabing mabalos kan sa inong pagantabay. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini.